Selle nädalal külastas Tallinna Tehnikaülikooli Virumaa kolledžit Eesti Energia juhtkond eesotsas juhatuse esimehega Hanno Sutter. Eesti Energia ja Tallinna Tehnikaülikooli Virumaa kolledžil on juba pikaajaline koostöös alates just sellest, milleks on väga suur vara igale ettevõttele, inimesed. Käesoleval ajal ettevõtted mõistavad, et ressurss on vananemas ja lähitulevikus tuleb neile asendus leida. Kui me nüüd võtame suurenergeetika ja ma teadlikult nimetan seda suurenergeetikaks, enam mitte põlevkivi energeetikaks või põlevkivi ketiks, siis tegelikult selleks, et olla siis suurenergeetikaga jätkuvalt Eestis konkurentsis, mida me siia oleme päris hästi suutnud olla, peame me kindlasti muutuma teaduse põhisemaks ja targemalt oma tööd tegema. Juhatuse liikme sõnul on neil palju häid mõtteid, millest osadest on räägitud palju, osadest võib olla veidi vähem. Kui rääkida sellest aastast, siis pürolüüsprotsessis võib põlevkivi kõrval kasutada ka purustatud rehvihaket ja nendel katsetel on olnud Virumaa kolledž kaasatud ja tulemus on väga hea. Nii et korraga energeetika kõrval lahendatakse Eestis ka suur keskkonnaprobleem. Laias laastus võib nimetada seda koostööd siis parema teadmiste ja teaduse põhised parema lisaväärtuse loomisel suurenergeetikas.